Abo hai kheno Churaibari par wngwi tabuk hai khe last of Tripura, Churaibari sogwikha, paithak Tripura Churaibari, tei sotoni yagulo no chini Pedal Rally Yatra singwi thangnai, abo hai kheno norok nai tongdi Churaibari. Tei je lukurok bodol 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 khe phaiwi David Murasing no nairwgwi rohorna bagwi last Churaibari ni gate par wngkha, par wngwi nai norok nai tongdi, mo hai kheno eko Churaibari ni check post, kwbangma borok hai khe ba Assam haste o ang nije no sogwi bwkha tamo jani hai wngwi thangkha, kha kam chere chere wngwi. Amo hai kheno lukurok bo kwbangma dol dol khe naiwi chwngno nairwgwi rohorwi tongo. Norok nai tongdi Choi Kwrwi Jorani Khorang. Hambai.